kulandirani program ya lero ya Cruise 5. Lero program yathu tikucheza ndi Miracle Chinga, mmodzi mwa oyimba odziwika kwambiri kuno ku Malawi. Ndakulandira program ya Miracle. Odziwika kwambiri. Ndangochula kuti Miracle Chinga. Koma iniyo ndi mtundu wovuta kwambiri wa. Kwali wewe ukucheza ndi Miracle Chinga. Mawa kapa kuti ayi si Chinga ndi banda. Kenako iya ayi si banda. Ya ndi mpugunya. Ya ndi ayi ndimangopeka machitsazo suti. Sizinaloweza serious ya. So ndi Miracle Chinga kapena ndi anthu amati yojera Miracle Chinga yojera. Ndeti ngoyima pojera. Palibe pena poti pamene makafikia. Pamapitirira fa pali maina ndito. Kuli maina kuliso kamulo. Okay. So pali Miracle Chinga. Koma ukafuna kuti uli ndi chidi kwambiri limathaso kufika sokwinazo zile. Koma pano kuti ucheza ndi ndani? Miracle Chinga. Ndakulandira program ya Cruise 5. Odziwika kwambiri. Ndipepeseletu kuti sitingacheze ndi iweyo ngati Miracle Chinga osakamba za Grace Chinga amene ndi malemu mai yako. So mukucheza kwathu tifuna kudziwa zambiri za iwe komanso tikhalako ndikamwayi kuti mwina tidziwe zambiri za Grace Chinga chifukwa Grace Chinga sitinakhale ndi mwayi ocheza naye. Ndiye ndikulandireso kachiwiri program ya Cruise 5. Kumudzi ndikuti kumuzi kwathu tikamakhala kwathu. Yes. Anazo ndi kuchimwankhunda. Amatero koma ndisimukhulupirira ya. Chifukwa chimene madabwisa nchona zoti sinankhaiwo anachokera ku Chikwawa. Yes. Ndebe na madabo to kamafuso kodi feri kama yelemba tizilemba to muzi wathu ndikuti amanena kuti Chimwankhunda chifukwa iwo anachoka ku muziko kale kuzakhala town nditi kama choka kati kupita kuti kunyumba kwathu ifeyo tikamachoka kunyumba kwathu kupita ku nyumba kwa ogogo timati ndi ku Chimwankhunda. Okay. Zimene zizi sizodabwitsa ya chifukwa yonena kuti anthu angapo amene ndakhala ucheza nawo pano ndikafunsa kuti kumudzi mkuti kama zaoneka ka blank look on their face akusakasaka ali ase job ine ndisanani amayi anga abambo awo kwawo ndi kwakuti amayi awo kwawo ndi kwakuti abambo anga abambo awo kwawo ndi kwakuti amayi awo kwawo ndi kwakuti ineyo ndakulira mulongo muno ndeyo makanika ka kudzika ndikoti ndeyo kwathu ndikuti komabe ndi kuchimwankhunda fa umene abe kuti ulembebe nanga baidi kuti kwanu ndikuti Chimwankhunda. So kubadwa ndi ukulira ni mwakulira mu Chimwankhunda. Okay yabwe. Munabadwa ntangati kwanu? Chifukwa ife timangodziwa ko Steve special. Atakati kodi special yese kuchokera ba. Ka special Okay tinabadwa ntatu. Okay. Oyamba ndi Steve special yo. All right. Wajwidi ine wajatu Israel. Okay. Kuti mudziwe kunena kuti ndife ana a munthu otchuka kuno ku Malawi munali muli ndi zaka zingati? Yo ngono. Eti? Kumano ndezinkandi bowa. Zimabowa. Ndi ku primary. Chifukwa nthawi imene panachitika zinthu zambiri mbiri ndikuti okay sindingazisaraso kuti kazotchuka kaja. Koma kwambiri ndinazindikira ndiri ku secondary chifukwa choti ndinaimba nyimbo koma otherwise kwinako ndimangozozo ndi mayanga ndotani ndoyimba koma zotchuka azisine mazisa koma ka attention kanali bobe attention yonaliyo yocheperako. Okay. Chifukwa naise naziwije kwa Malawi. Yes. Yeah. Koma attention naziyambano later. Ndambano. So mene mayako amamwalira kunali kuti wakula ndithu kuti madziwana mathawuyeza kapena unali uli wang'ono ndithu uli wang'ono. Anaya vesti. Anaya vesti. Ne ndikuzindikira ndithu. Yeah. Chifukwa namwalira ndiri ku secondary. Okay. Yeah. Nthawi imene yonezo ndi ndifuna ndilembe maiso a form 4. Okay. So timacheza kwambiri. And ichicho sichayo amanduza. Yeah, I mean form 4 ndikantsika netikuona kulandira. Yeah, sure. Because mayanga namba kugezana nawo ntamba kuimba nyimbo ija. Ntango imba nyimbo ya Anandikula. Okay. For ntime ndiri ku primary. Okay. Kumaso zoimba zose nangukhanga ndi basi tiye. Yes. Ukaimbe. So ntime ndimene naona nomwe kuti ndamba kugwizana nawo. Sinangama ngonduzira panga chakuti. Koma I think you ana ndi china chake choti ana ndiye munditi kuti mwana izimene kumpanga so koma ineyo sindinaye mu chimene chocho sizimandifika mangoti timayimba cause kwathu konse anthu amadana. Yeah, so that's what I was going to say kuti kuimba kuiweyo anthu amapanga discover mosiyana kuti I think ine ndi lusolo oyimba. Ena amakhala kuti mwina akamemba mukwaya akamatani koma ena amazokuti abadwa mu family yoyimba ndio mangono kuti alisa akula kumene koko iweyo kwenikweni unazindikira bwanji kuti
ndikayimba anthu nditha kumacheuka ndithu kuti munthu akuyimba atu apa. Ndi zodabwitsa ifanana kuti kwathu kumenda nenera ali Jesse amabado uyimba. So ineyo tinali mugwayi imodzi because iwo anali director athu ndi amaphunzitsa lese chimodzi. Okay. So ineyo ikafika nthawi yanga ndimandabo kuti nthawi ama ndi amakhangatisa kundipanga ngati ndine mwana wawo akuphunzitsa komano akumakondera wina wake amene ndimayimba naye ineyo mugwaya muja. So zimandipsesa mtima koma sindinkazozo lina chifukwa ankapangira dala. Yes. Chifukwa amati akamakonza uyu ndoti abwera kwa ine inani angondidoja ndoti ne misozi. Kubanja amakangamira kwa ina. Zakwa kuimba bwino usukimba bwino. Nikati koma ndoti ine izizi ndizanga ndi pamene ndinakhangati kuti bwanji ningo samazitengere kwa mimi ningo zisiya. Ndikamakaimba samawatengere sofa limangolira. So ndinafika no ndawi yoyo kuti tatiyo kaimba ku studio. Yes. Ndinakaimba bwino. Ndiyo mimi nasebizo ndachuka. Yeah. Komanso sindinkaziitengera kuti ndachuka komano ndinangopeza ndachuka. So ndinazazindika kuti I think ito amandiganizira. Yes. I think amandiphunzitsa komabe ndinkaderera. Yes. Kodere asika majoka hapo ya. Isika majoka. Akamayimba nyumba moja because nthawi zambiri Saturday timapanga black teas. Okay. So anali yanayamaya chikonti. Aliyese amantenga chimodzi. Yes. Aliyese. Zoti amakanga kuti amajeyo kanga kuti anthu ndikuphunzitsa nthena ke fadza una aliyese ali kuti atachuka atakawoimba ondithokazikika. Ai samakondera. Yes. So nditaimba nyimbo ija pamene apizozo kuti nali kamwana katuntu. Yes. Kuti nenepa kwambiri. Yeah. Fama yanga kalikala ankakonda zoti muna tikafika pansi kapena pake anduze zoti ndiyime ndizivina anthu azindipasa ya kandalawa ananose nawo ndathink zimene jazi zimapitirira kufika mpaka nopita studio pantaina no studio pamene atingakuloleabakatrend ndimene pali kuchezera ndi Miracle lero lino amene ndi Miracle Chinga akuti kwa lero dzina lizithera pamene papa chifukwa choti yeyu ndi woyimba ndipo ngati woyimba dzina lake ndi Miracle Chinga ndipo tikucheza naye ngati woyimba Miracle Chinga komanso ngati mwana wa mmodzi mwa oyimba otchuka kwambiri kuno ku Malawi Grace Chinga. Anayimba nyimbo zambiri. Ilipo nyimbo imene iweyo imakukhudza at a personal level kuti papa maseni ndi nyimbo yana ndimbira bwino kapena makuti zonse ndi zabwino. Okay, but it's over there. Yes. Yeah. You know what I'm trying to madari chani. Yes. Eh. Amata kuimba. Yeah, kwambiri. Ndivile mali ndisanga nyimbo yake iti. Absolutely. Because ndikakhala kuika nyimbo zonse maba monse umaona be kuti nyimbo inaiswe kusuntha ngati kuti yayimbidwa lero. Yes. Ndekusankha kwenikweni ndina. Kuvuta. Koma panopo nafuna kuti ifana kuona kuti umayimbaso nyimbo zimene amayimba mayako. And even nyimbo zako ukamamvera zimene kuda kuimba ndi Grace Chinga amene ndi Miracle Chinga. So for the sake of anthu amene amakonda kwambiri nyimbo za mayako ndipempha kuti uyimbireko nyimbo kandi imodzi kandi ziwiri. Okay, yeah. Ungatimbireko nyimbo iti khali nyimbo athu yoyamba program ya Christmas. Mwayenera ulemu. Yes. Mwayenera ulemu. Ayena ija. Ndikhoza kuimba nawo. Ndizimba best. Mundipfunzise. Mwana toti mwankona Grace. Baba kuli zinthu lero kuti kati kuswa sound osati masewera ya Grace Chinga akuti mwayenera ulemu pali keyboard apa. Ndiye kuti munthu ofunika abwere kuti tipange setup. Posa nyanda apatikani kuimba komanso andifuna ndiphunzitsa kuti ndizo kanga image yamango kale mwayenera ulemu. Mwayenera ndizingomenya rina yake ma backing vocals. Takati wewe rufati chite mwayenera ulemu kuimba kwa Grace Chinga mprogram ya Cruise 5. Kufuna ndiambe kuimba nyimbo ya Grace Chinga mwayenera ulemu. Miracle featuring Joko. Nakupanga featuring ndinda. Joko featuring Miracle. Wazo makizi ndinda makizi. Azichoka. Aya, Jose. Apura ndijayezo paka na Jose. So tipa ndiphunzitseni ndiziti cha inuyo ndamene muziti. Inuyo muziyanga mwayenera ulemu. Okay. Ndizingoti mwayenera. Okay. Munuyo usanga ayesama zomata kuimba. Ndise manyazi. Yeah. Musandikweze ile kamba musandikweze muntengo ndikakutsika. Ndizingoti mwayenera ulemu. Tientiyesere ndingayaluke pamaso pa dziko. Okay. Ndikaimbise.
mutamandike mfumu ya mafumu Yesu mwayenera ulemu mwini zolengedwa kumwamba ndi dziko mwini dzuwa ndi mwezi mwayenera ulemu usiku ndi wanu usana ndi wanu moyonso ndi wanu mwayenera ulemu ndinu yela mzakala bewera paka kuntawi zonse mwayenera ulemu alibanga kuweluzeni mwayenera ulemu koti ndinu opanda danga mwayenera ulemu palibanga kulamuleni mwayenera ulemu palibanga kukumbeni baba mwayenera ulemu dziko lonse likukwezeni mwayenera ulemu mwini chiyambini mathelo mwayenera ulemu bondo lonse lipinde baba mwayenera ulemu lilimelo livomereze mwayenera ulemu uye mwayenera Yesu mwayenera kutamandidwa mwayenera Yesu mwayenera ulemu uye mwayenera Yesu mwayenera kutamandidwa mwayenera Yesu mwayenera ulemu mwayenera Yesu mwayenera kutamandidwa mwayenera Yesu mwayenera ulemu ndikuyamikani ambuye Yesu monga mene muliri mwayenera ulemu munandivutula pondilenga mwaluso chifaniziro chanu mwayenera ulemu munakuzera tuzondiyenereza ndisanabadwe ine mwayenera ulemu muntu ndindani kuti mumlemekeze ndikulankhula naye mwayenera ulemu ulemelero ndi wanunuka mwayenera ulemu simumagawana ndi muntu mwayenera ulemu koma ine mwandigawirako mwayenera ulemu mbuye mwandilemekeza mwayenera ulemu ufumu wanu ngwa muyaya mwayenera ulemu alibabiyisana nanu mwayenera ulemu milungu yosera mbila inu mwayenera ulemu alibakuderani mwayenera ulemu Yesu mwayenera Yesu mwayenera kutamandidwa mwayenera Yesu mwayenera ulemu mwayenera Yesu mwayenera kutamandidwa mwayenera Yesu mwayenera ulemu chikondi chanu chosandiyenera malingani ntchito zanga mwayenera ulemu ndikuona ngati mundikondetsetsa kuposa anthu onse mwayenera ulemu mbuye mwabisa moyo wanga posamu nganisamaonapo mwayenera ulemu popanda mphamvu yanu ndili chabe chilichonse chiyima mwayenera ulemu mose ine ndikuchimwa mbuye mwayenera ulemu masonu amaona mwayenera ulemu kanakhala kuti ndi munthu inu mwayenera ulemu kada ndiwonongera pompo mwayenera ulemu pano mutatopanane mwayenera ulemu simubwezeracho ipa baba mwayenera ulemu moyo wanga simpindula nawo mwayenera ulemu monga mene mufunira mwayenera ulemu Yesu mwayenera Yesu mwayenera kutamandidwa mwayenera Yesu mwayenera ulemu mwayenera usiku mwayenera Yesu Yehova mwayenera kutamandidwa Baba mwayenera Yesu mwayenera ulemu iwe Samara
Amene ndi Miracle. Zimu ina kuyenda. Amene ndi Miracle Chinga kuimba nyimbo imodzi mwa nyimbo zochuka kwambiri za Grace Chinga. Miracle ndi mwana weni wa Grace Chinga nayenso ndi oimba. Mai yake anali oimba. Nyimbo imene ni nyimbo ya mphamvu kwambiri. Basi. Ndi nyimbo ya tanthauzo kwambiri and I loved Grace Chinga's music. Chimene ndinapanga observe ndi yakuti mai yako anali ndi luso lotenga mawu ambuku lopatulika ndi kumawayika mu nyimbo. And zimatengera munthu kuti uzikhala kuti mawu aja umadziwa kuti udziwe kuti apa yalowa verse tu apa. Amailowa ndi mawu ena ali onsewo kukalowetsamo verse nkukatulukanso kuku iwe ngati somawerenga ukamangoti zonse zakuzimba pena amakhota kuwotcherera mkatimo. Kwa munthu osadziwa Bible oziti angoimba. Akungoimba yes. Koma it's from the Bible. From the Bible. China chilichonse. Dziko linadzidzimuka kwambiri atamva kuti Grace Chinga wamwalira. And of course finally osema khala yodabwitsa yomvetsa chisoni yokhumudwitsa koma mai ako sanadole nthawi yayitali malingana ndi ena femeti nkaonera. Tinangodzidzimuka kumva kuti akuti Grace Chinga wamwalira. Bwanji anachita ngozi anadwala anatani ayi mmene anthu amachitira amangofalitsa nkhani amangonena amene sanamwalire kale-kaleni kuona kuti munthu chatu wapitadi. Chinachitika ndi chani? Ineyo sovena ni madabwa okay ngati mwene munena ndingona ngati mayanga walipo angopita business abwera. Yes. Ndimene makhalira moyo wa tsiku ndi tsiku cause ndinavomereze. Koma kuvomereza kwanga mwina ndimavomereza kunena kuti Mulungu salakwitsa. Mulungu anaye ndizo linga zake koma kwa ife kuti tivomereze chimakhala chowawa chimakhala chovuta kuti lero vomereze kuti zinachitikadi inde kufuna kwa Mulungu komabe chimakhala chikuwawa tsiku ndi tsiku. Kuti zinachitika sanadwale. Kwa ineyo ndimanena kuti sanadwale. Chifukwa munthu odwala amadziwa kuti munthu wadwala. Ndimene kunene kuti macheza anaene ora akakuuza kuti ineyo nthawi imene ndinasiyana nawo that was ndinasiyana lashi ngati Friday masiku so tinacheza. Friday ukandisiya kuti akandisiya ku school. Sanaone kwa kudwala. Okay. Anali bwino zicheza mphamvu mena mayankhulira. Upita school. Ukagwetsa izi upese ndama ya pocket money ndibwanza kuone. Ndoti ine mande ndikulemba mayeso. Masiku oyandikana. Koma amoneka kuti munthu ali ndi chani? Ali ni mphamvu koma akuganiza. Chimene ndikudziwa ine. Amoneka kuti akuganiza. So if I obey inali yovuta yoti sindingafuta kuzi kuti chinachitika ndi chani. Yes. Mpaka na pano sindimazochitika ndi chani. Koma amene ndanena kuti Mulungu salakwitsa akudziwa chilichonse. Ndifuna ndipfe kuchokera kwa iweyo I know this is sensitive. Iweyo ngati munthu oti unali very close ndi mai yako. Anthu amayankhula zinthu zambiri munthu akamwalira. Ani nthawi imene ndimakumbukira anthu ambiri amafalitsa zinthu zambiri. Ayi ndi za satanic. Ayi akuti anaimba nyimbo ndi akuti amupha. Ayi atani. So anthu ifeyo timakamba chifukwa kuti munthu chasana ni bale wathu ndesitiganizira kuti kodi azibalaka kamamva izizi azizilandira motani. Ndi anthu ndimaona all even ma Facebook kuti anthu alimba mtima kulemba izizi about munthu uyu kulemba yani kuti koma no atakha kuti munthu akuneza mbale wako inu zimene munazilandira bwanji anthu amene zimene zichazo. Ndiye nkhulaso kunena kuti ndisanene fojo dicha panopa koma moyo wanga ndakula moyo oti anthu akhala nane negative kuyambira ndi mwana. Okay. So ndikozonena zoti sindimazira badira. Chifukwa kulimba mtima kunayambira pati? Pamene popo. Chifukwa pana ankhulidwa zinthu zambiri zimene anthu sakuzitana. Sakuziziwa. Chimene chimachitika moyo kwa munthu ochuka. Ndi ankhule mawawa mwina anthu ena saziwa. Munthu ochuka amakhala kuti nthawi zambiri akukumana ndi zinthu. Moyo mwake. Koma saonetsera ku dziko. Chifukwa ndi munthu mmodzi amene sakupanga chikali chatu. Yes. Ndiye muzaonesese even mbusa. Munthu akakhala kuti mbusa amatha kukhala ndi mavuto koma 12 koloko lija ndoti akuganiza koma wina akayimba phone kuti ndandithandizani. Ndipempherere. Timene tililiso ifeyo. Tikakhala ndife anthu. Timakhaso ndi maganizo koma we make sure tiyangane kwa anthu kudzioni kausekerera. Kwa anthu koma tikumana ndi zinthu. Chimene ndingane njoti amadusa somuzi. Yes. Koma dziko silimaona chimene. Silimaona. Chifukwa music kupitirira, moyo wawo kupitirira. Amaona kuti akugwira ntchito, akuyimba, koma amakumana ndi zinthu. Ende akakhala pansi kunduza Miracle. Tabwera kuno.
usamadandaula ineyo nkumafika kuti ndizoonadi akamanduza zinthu pena ineni madaba kuti tsumene lolo ndikuti ninkaine akusiyana nana ndiyankhula mawu ino ajabu nkunena kuti kulipate kwa adani akumwa misonzi yanga which is by ineyobe chinandilemera kuti akutanthauza chani anayankhula zimezo ineyo nkufika kuti kuda kuyankhula zimezo ifa chani so ndinawafusa mutanthauza chani akuda zambiri zikuchitika zimene ena simungathe kuziona koma ine ndikuziona nde somehow tikozoona kuti kumachitika zinthu ngemene zimezoona adiru zimene zimaveka aya sizinaizona ngadaniwa mamwe iwo ndamene amadziwa that's why ndikuti pali zinthu zina zimene anthu sitingayankhule kuti kudziko okay even ine ndi mabala ena amene sindingathe kuonesera kudziko koma ndimasekerera ndipo ngati pali kamsikana kamodzi kamdzimai kamodzi kosekerera chapo ndiweyo kali ndi zinthu anthu amakane mavuto amene uja kuti kumatsapano ndizibwera kunoko kumakuonetsa nanga koma ndi chinthu chimodzi chabwino okay kuti nthawi zina walo even utakhala kuti wamva nkhani kapena ukumva mbiri yako ine yake yonyasa imene mwina iweso sinachite kukhanga tisukuona koma ukumva kwako yes chimakutetezera fo kuti imakhala kuti mwina mbiri ija kapena chinthu chija chathana kale Mulungu athana nacho kale iwe sakudziwa uli chete khaleni kunatsamveka kuti anthu ena akaphwanya manda a Grace Chinga and panatuluka ma pictures so ndi social media ipena imene zimavuta kukhulupirira kuti zachitikadi kapena anthu akungosinjirira zinachitikadi neje inuyo kuichechai zinachitikadi ineyo nali kutali kakuyimba kuva kuti ati aphwanya manda naganiza kuti pali chifukwa chophwanyira manda ndakapeza mmene pajatu kuti paphwanyidwa pabedwa panapangidwa china chake ngati kuti tineka anthu mmati chani starch anajambula chituzi ngika baibulo mmene moja maluwa anthu amapita wali kusolola maluwa kutenga chibaibulo cho phwanya maluwa ako manda kuti mwatenga kuti udzipita nawo kuti ukaika nyumba kuti zize chani pena kudabwa kuti kodi kapena magulitsa ndi manda angapa amene apangita pesa kapena anali a Grace Chinga tukamba ta Grace Chinga so anthu anachoka straight kubwera kutafika kuti manda a Grace Chinga ndi awa kula sinzoti amafunapo chani panafukulidwa nditu mese timapanga ujeni mali zinaswedwa zimene zizikuswedwa inde chimene chimaumbiro chimaika pa mambaji chokongolaji chaterazo kuswanya ata mwina ina amagulitsa kozi tinakafusa ata anaza kuswanya anthu anaba so simuna nkhani meje simunafukuza kuti chinachitika nchani kuti anali anthu kozi kwafusa anthuwo aho awanyata ukoko amakamba zonena kuti zinangochitika sona usamaranda zinazoti zinachitika also before that kapena this was the first incident kana ikoyamba kupeza kuti manda aphwanyidwa anthu atengatenga mozi manda akulu ngati ameneyo zopsa kwa basi etu komano mwachisomo cha Mulungu napeza zoti tinapeza bendrama nakamakaso ndesa anabwere soyi sanabwere how ya vira rofunika kuti ofunika abireko zinazo zinazoyi zinangoti bola pakongole komano pasafichiro munthu olemekeza sakuyenera akhale pamene panalilimbo panali komanso kuphwanya kunali kuti kunali kunyazitsa chifukwa panali peso za dongosolo kuphwanya ndithu yanaja kuphwanya chani koma mbuye ndo abwino tinabwezeretsa pali bwinobwino so kunkapeka zonena kuti Grace Chinga asanamwalire amapeka nyimbo kana aitwa jambula kale kazina atani zinatha bwanji zimene zichi mayanga amapeka nyimbo zochuluka okay mboni wake ndineyo fwene nimagona mayanga kuyambira kale ndiye ndimaona zambiri okay so amapeka nyimbo zambiri zimakhala mwina mu studios okay so baba mwe malizira imene atusa ya Esther inatuluka kwa malizirano atatisiya monja koma kuli nyimbo so zina zimene sitinazigunde ndine kuti tikaziloncheno so zinazo analowa mu studio anazijambula koma chabe kuti sizinamalizisidwe bwinobwino okay kumene zomwe adzabwerenso adzapangisa azamalizitse okay so anthu ena anatipeza anajambula nyimbo zamayako mbwere mzatani mudzatenge mwina nthawi ndi imene makhanga ndikuvuta komanso manambala pena anazasowa koma apapa tapizabe anthu angapo
nyimbo zina anatuza kuti tikatenge ndekuti zikuyenera malanga zazimvere ndithu pali kuti ndikafunse bwanji funso ili kuti anthu asandukire pali phindu lina lililonse limene mumapezapo inuyo ngati akubanja kutengera kuti mayi wanu mchemwali wanu mwana wanu anti yanu anali munthu otchuka ndikunena izifa yonena kuti kwinaku munthu akamwalira oti anali otchuka kwambiri makhabe kuti tindamana lake makhala kumapita kubanja kucha kandi maroyalties kandi chani kotero kuti pala anthu ena kuti ndithu yayi panopa akuyenda moyo ofewa chifukwa yoti abale awo ayi Bob Marley ayi anali ndandani so sindikudziwa kuti kumayi unoko zimakhala bwanji kuti kodi munthu wamkulu ngati amene uchayo oti anayimba nyimbo zambiri anatumikira nyimbo zake mpaka na anthu mawayi zimaziyika kodi akapita kubanja kuzimakhala bwanji pali china semene chimachitika ndi funso labwino ama yaratisiya ineso ndinkaona ngati kuti zindalama dimene anthu angatipangira ifeyo ankaona ngati fita nyamwano akusiyirani zindalama inu kuti amayana analotchuka inu analotchuka inu simungakhala kuti anangokusiyasiyani ya umaona kuti anthu ndi ali paphuma kona kuti amene apana ndi zinyumba kwina kwake kuli ndalama komano taizambiri munthu akakati wadisiya zinthu zambiri zimasokonekera because maybe you don't know my accounts kuti amaenda bwanji ngati mwina zina zimene mwina tinayamba nokudziwa tinadziwa ifo titayambaso kuyimba koma zina sitinakatha kuziwa ngati ndalama zimene tinayi nazo koyambirirazo chimene tinaona tinayo kuti bwana tipange show tikayamba kuyimba zizipitirira otherwise zimaoneka kuti ndalamazo zinayizochepa koma munthu analochoka so ndalama kumbali ya fikira lero timapindula ifo chonena kuti mayanga njira imodzi imene yamapangira survive moyo no even ife kuti thandizira inali mbali yoyimba koma anali a business koma kwambiri chimene chinali chakumtima kwawo kunali kuyimba so ngakhale mumadziwa timalandira anthu maloyalties tikayimba munja pano pabwera zamakono maishu buchani koma kwambiri mwina tikhozanira maloyalties amanena kuti madeceased anthu amatani ndiyandalama so zimene zichabe zimathandizira ngati ine kwathu amanitchula ngati kuti ndine Grace amene ndikuyang'anira kwathu so ndalama imene ndingapeze ndikuyenda ndisamalebe mtundu wa kwathu so zimatithandizira kwambiri tiyimbe nyimbo number 2 ningakondesa itakhala ya Grace Chinga kena kulufuna timve za Miracle Chinga tsopano ngatoyimba chifukwa tamba ndithu zambiri zakhuzana ndi Grace zina zoti mwina silingathe kumfunsa Miracle ifo kuti sangazidziwe yayi koma pano fanire nyimbo number 2 mprogram ya Cruise 5 kuimba kwa Grace Chinga yakhala nyimbo yanji imene Mboye Chendai uyu ndi Andy Paul mukavana famudzi muno munhu akendana chidalitsochi chandikulira kuti imene ine kuimba nawe imene ndizikoti a Jose abwere pa keyboard kuti atipatsire ndikulireni nyimbo yochika kwambiri ya Grace Chinga pano ikuimbidwa ndi Miracle Chinga live pa Zodiac. Chandira mela mwajita kundi kutuira ngati mfula zomwe mwajita chaka chino zatilendo umboni wanga wale uposa watsulo ngoye zomwe mwandibaza zizangazoka Inu Yehova
yantuyena akamajiona majisira ndikundira nazo Yehova wanga nulireni chomwe munaika pamoyo wanga pani yantuyena akamajiona majisira ndikundira nazo mwajitata chikojanga mbuye chikojanga chisefuka mwajitata chikojanga mbuye chikojanga chisefuka Hadagana na sanduka wa pamoja habari na siwas anaditaya nandikumbadani ndine mwana wa ule kwa mambo ya mwanjitola mwana wanu leo zafuta ndisaka nandipepesa pakakundipepakuti ndiwatandise nandinyengerera nkhale mfumu yawo inu Yehova nululireni ineyo pamoyo wanga pani yantuyena akamajiona majisira ndikundira nacho Yehova wanga nululireni chomwe munaika pamoyo wanga pani yantuyena akamajiona majisira ndikundira nacho Oti mwajitata chikojanga mbuye chikojanga chisefuka Oti mwajitata chikojanga mbuye chikojanga chisefuka kuimba kumeneko ndi kwa Grace Chinga koma pano live kutimbira Miracle Chinga amene tikuyeza naye program eno ya Cruise 5 ameneyu ndi mlendo wathu lero ndi mwana wa Grace Chinga komanso iyeyo payekha ndi oimba odziwika bwino kwambiri kuno ku Malawi Miracle Chinga kuti dziko lidziwe kuti kunja kuno kwabwera oimba ndifo cha nyimbo cha Hosana imeja ndimene nagwedeza mafuko kwambiri Hosana nyimbo cha inavuta kwambiri but my question is kodi iweyo unalowa mukuimba chifukwa choti mai yako anali woimba kapena iweyo ndiwe oimba pawekha ngati munthu ine ndoimba eti akunangona kuti apapa pene masteni ndako zakale njira tingolowa muzeni mujaja ine edi anakuvungira khosi chipanda ineyo ngoti naluza zambiri nakati nthawi imeneyo na serious kuti sini madede yakuti mimi waso akundikalipira zimavuta amanena kuti olo even abamba kuti aphunzitsa akazi awo kuyendetsa galimoto zimavuta olatakha kuti ntchito ndiyophunzitsa olatakha kuti ntchito ndiyophunzitsa galimoto so munthu ukhala mayi ako kuti akuphunzitsa uzingotengera kuti alipomakhala nazo busy koma apapa atangoti achoka muja olo mphamvu ine zoti ndiyimbire ine nalibe yes koma kunyumba aliyesa mazuziliwe umatani now you think ine ikhanali serious nthawi imene ija iwe Miracle utakuimba adu anda kunyumba utakuimba ini misonzi John chimene nkaganizira kwambiri ajabu ndadusamo
Nikageza pacho kuti ndisanambe kuimba paja ndaimba kale nyimbo icha. Yes. Yana ndikula icha. Yes. Ndiri ndaimeje ndachuka so ndizinkani zoti sindikuziziwa. Fana nika baby. Okay. Ndizinkani ndacho saka ngino. Awuri ndizochuka ndizinkani mazo anthu bazi. Kanona ngati wa. Yeah, zira ukazoona. Usamango ndabizira kuti iwe. Fana chuka ndizinkani ndikuwa kwenda mfika. Chifwa chungamu chimachiga kwa munhu wake. Olozo mnaka matakunamba anhamba kana anagwira mbuzi ili mapewa yote inu mwabambuzi ine sina mbuzi koma chilungamo chake nieni machiziwa okay for ineyo anthu amata undifolokoza kupambana mene mazizira ndeke koma ineyo taimene ajabu inadusama nabezo zoti sinanga tikuimba tidachuka muja nandigula ichi anankankwa kamwana kani mimba ya koma mimba kana alibi ndili wang'ono nisana kutanzi kuso hayi koma taru ayi nani konenepa kadundu nakuzanga kamimba chonchi komaoneka kuti anka muna muligena so anthu ataona zimene zijankaona ngati zinzizoona okay anandifusa kuti mayanga ndikuze njungama jabu mwina simudziwa anandifusa kani zuveka kani zuveka wana nyuzi nyuzi ira kuti ndi mimba uma muzwa kuti ndati zimene amene ndikumuzwa kuti sizima indizibambo banana zizo zabodza ndizima iso ayi ndizibambo ndo anazonje ndati ayi ndimamuzwa naimba nyimbo yakuti akuti ayi mawu ake amakangana nzima koma sinzimayi anangoti basi video kavula uniform kira nazo nthawi so pamene unavungidwira pamene ineyo atangonuza zoti minako ukhozoimba amayi atisiya palibe so munthu wina amene akhozoimba ine ngwa challenge bweretsa mtima ngazimene ndimba anapangisa show ine nkukaimba kuti kumaliro kucha so ndinene kuti ndinoimba komanso chisomo chinandigwira for unabadira mbanja loimba komanso masenanata chola kale mphanja atakoza kale so yona ngodutsa mmene mwa komano ichocho ndi chinthu chabwino komanso pena ndikuchona kuti ndi chinthu choyipa chifukwa chonena kuti tisaname pano mayi ako anali munthu woimba otchuka kwambiri now anthu akamakuona iweyo mamoti akuone iweyo ngati Miracle amakupanga compare ndi mayi yako zili ngati kukhala mwana wa Bob Marley so ungatchuke kuposa Bob Marley munthu uchanione anayifundira game kupedi kwambiri kukhala mwana wa Oliver Mtukudzi iweyo ngodziwa kuti kutchuka kwakudziwa kuti ndiwe mwana wa Oliver Mtukudzi sungafike pone kuti papa ndiye duzi ndizona kwambiri iwe experience yako yakhala yotani mene experience mene ndayona ndizona ndidamba kuimba chinayi chovuta amalawi kuti avomereze kuti uyu ndi Miracle so kuyamba ntchito imene wina wake waiyamba iwe kuti uyimalizitse sizophweka atama kupanga measure ndi uja anamisa uja so ine nazifusa kuti ndine ndani ine ndi Miracle aonele mayi yanga chipendo panga pa ndichani ndisayiwale ineso ngoimba koma chinthu chichi nchotheka kupitirira luso ilili safi because pakunena chilungamo mpaka na anthu amaimba nyimbo za best ching even ine zimandivula kuti ndipite kumalo nkaimbisa ine ndimafuna ndimbe ziti cause ndikumene ndatani ndachokera so ndimafuna chinthu chichi anthu adzichimvesa chonena kuti uyu ndi Miracle Chinga mwana wa Mariam Grace Chinga akamandilandira andilandire kuti akuimba yo ndi ndani ndi Miracle cause mautumiki ndofanana maitanidwe ngosiyana adaimba kale chifukwa ine anandirana mosiyana ine anandirana mosiyana ndimene anaitanira mayanga chifukwa even mapekedwe athu ndosiyana chifukwa sungafananize Miracle generation ya Miracle ndi yamayanga for generation ya mayanga inali yotentha naso ntaona nyimbo zake nazo athandosiyana ndosiyana voice yokha nimene mafanana the voice sounds very much like masiyana pang'ono nangasi yako ndioti idakali imene jenayo lili akuimba imene yako idakali pena pake apa kuti ndiyachichepere kusiyana ndi imene ichi komabe even ka nyimbo zanu ndizosiyana I think mutisankhirako nyimbo zanu sokuti amalawi sazoona kuti asiyanitse kuti I think no uyu ndi Grace uyu ndi Miracle so experience yako yakhala yotani ngati oimba now before I even ask about experience here pali nkhani ya oimba nyimbo za ena amati gospel artist ena amati za uzimu ena amati ine ndimangoimba nyimbo
ndimangopeza kuti mwina pena ndaimba za uzimu pena ndichanchati koma ineyo musamanditchule kuti gospel artist inali debate yotentha kwambiri mbuyo panopo sinzoti ine mmadzika mu gulu liti ine ndo gospel ndiwe oyimba wa gospel nyimbo za uzimu okay so now tikambeza iweyo ngati oyimba nyimbo za uzimu mtsikana kapena wachizimayi oyimba nyimbo za uzimu experience yako yakhala yotani chifukwa ndimamva kuti kumene kuso kuliminga usati masewerayi ku gospel music iko ku gospel music so vana anthu ndimatipusita foti ine makoti maimba nyimbo za mulungu mavesi ndeti mona kuti zonse someko zimakhaso zoti umakhala kuti za mulungu ineyo mayanga anandipusita chinthu china chake uneyo kuti anthu tisamapangane judge okay tisamaweruzani koze ena anati weruzako koma sankatiziwa so chimene ndifuna kudandaza nchonena kuti tonse tipadziko lapasi pano ndife ochimwa tinabedwa pafumu wa mulungu timachimwa now ndi chifukwa chanamati tizilapa timalapa tsiku ndi tsiku sizoti kuti una abusa akalalikira ndoti sachimwa amachimwa nawo andizofoka koma kuimba kusiti kuimbira ifeyo tifuna kukondwetsa dzina lane la mulungu anthu amudziwe Yesu kuzera mwandani ukutanthauza kuti anthu amaweruza kwambiri anthu oyimba nyimbo za uzimu kusiyana ndi anthu ena onse okay chimene chitika chikozopeza kuti mwina ineyo pena pake ndavala ndilese ndambala ni munthu pansewu pa munthu mwina munthu anandivutadi andiwezi nakupyetsani zandipyesa mtima ndayankhula ndiwamuza zilungamo ziwiri zitatu mwandilagwira naneso ndi anthu andipeza mwina ndikugiya nkhapebacha ndoti ndapsa mtima wina akaba kuti kumatungu abu gospel koma tamona amene akuyankhula pamenepo now akuiwa kuti ndine munthu ndimawawidwa cause chimene ndinapanga notice chonena zoti anthu ambiri amatika gulu lina ifeyo ngati kuti ifeso si anthu now amabwera kuti athakuti yankhula maophinja akona ngati sitirani sitiyankhula akuiwa kuti zimene zimatidya aso nafe siku ndi siku zinawakhala chibwa chikutidya amangodabwa uimba wamwalira kuphinjika timaphinjika chifukwa anthu akutika mu chimene chocho even ena saya gospel enaso mwinaso ndikozana zoti ena ndasekwera koma amakhala kuphinjika in the name of kuti ngochuka sakwene upanga nazo zimene sakwene upanga nazo asakwiye yayi asalalate timutukwane pa Facebook mere ngatukwanire asatiyankhe yayi muzaone ndoti artist ngatanga yankhe pamene paja aoneka ngati oyipa anthu akazendewera comment imene yoyo pakana 100 comments mamona wayankha so chimene chimafunika njoti atitengeso kuti ndife anthu ndife gospel koma still tikulalikira dzina la mulungu inde tikunena za mulungu amve mauwa ifeso tikakhala kwathu tikakhala kuti tachimwa timalapaso tikalapaso tikumvaso zomwe zija chifukwa timakhala uzitumikira tokhaso ife anthu amene timakunena nafe ifeso timanena nawo ndipo muli mgulu ife ine ndimanena nawo ife anthu amene timakunena nife chonena kuti pali zinthu zina zake zimene timayembekezera kuchokera kwa anthu ngati inuyo amene mukutilalikira chifukwa munthu kutilalikira umene machita kuja mauza tisamamwe mowa tisamasute chamba tisamachite uhule tisamachite uchopi tisamachite ugogodi tisamachite unthira kuwiri mmatidzudzula so that is fine tsopano niyo ngati mukutidzudzula inuyonso musamapezeko ndiso mukupangaso zimene zichana so mwina anthu amakhala kuti they are holding you to a higher standard kuti tsopano nanga iwowa nyimbo ija akamayankhula atamakhala ngati kuti akuyankhula nthu moti nawonso akukhulupirira zimene akunenazo koma nawonso akapangaso izinso zikukhala bwanji iwowa ndine tizikhalanso kumakankhana kumowa kuno kucheni kumwe kuti zikukhala bwanji ndipita konoto sapa so mwina anthu amakhala kuyembekeza zimenezo ndizokhazoka ndikunenazo nezoti ndizovuta even inuyo ndina gospel maziwa musandisenzese tanda melewo ndina gospel chifukwa ngati mmanyamuka pita uchechi ndina gospel ndina gospel now sindikuyenera ine ndikuweruzeni kunena kuti mina kwana imbapo nyimbo yakuti ndoti iwo nda gospel ajabu aja amapita kuchali juu amangokuma naso ndanthu asekiraso khaso ndoti nda musiyeni woyereza weruze iyeyo koma usati niwe umwe tisaweruzane padziko pano fana kakhala kuti iye ngoyerayo ndoti anakakhaso pati pompano ambuye sali panoto koma amapezeka palipo samationa suzanazipatula ndiwapatulika koma ndipo mwenene amuti ndeti basi oyimba gospel oyimba secular alise ndife chimodzi ndani lonse tizingogudubuzika mudziko muno basi ndife amodzi tisamatayani oluza ndi mulungu okay akuterotu miracle amene ndi maganizo ake
simakhalisa sati. So unanena kuti kwanu munabadwa anthu atatu. Steve tinamuonako pena pake naye samakhala ngati amachita zoyimba. Amaimba. Wina ndinda? Israel. Amaimbaso. Amaimbaso. Koma sitinaone pakati apa. Steve special kuti. Alipoto. Mwaitini mumu. Akutani Steve special akutani munatamba nyimbo imodzi. Wakoza nyimbo zake Esther na Yesu afuna so atenthesedwe ndeni. Ngori likuvya uri panopo muuvuni. Akubweraso. Muuvuni kakufufupa kena kake. Akonza kuti azibanga wasende moto. Naso ndokakasa. Kwabazi. Yeah, because we haven't heard a lot from anthu awo. Of course anakhaje pakati pa ngilongoso zitatu. Okay. Yeah, umaziwa anthu fesiti mangodali akuimba kokha. Yes. So anayima busy ena. Koma osewa koni oda akonza ndithu nyimbo zabwino. Kupeka nyimbo za uzimu iweyo makhala zimakubwerera bwanji. Ndikufunsa funso lifanyanira kuti one mai yako amoneka kuti amadalira kwambiri Bible. Chifukwa nyimbo zawo ma lyrics ambiri amoneka kuti munthu yuyu lemba amalidziwa. One. Two, kwinaku anthu amatha kulembera na nyimbo. Chifukwa ine ndikhozokhala ndi luso loyimba mawu amphamvu koma sikuti ndi luso lopeka. So I don't know kuti iweyo kwenikweni which one works for you. Ine kuyamba kuimba kuyambirira sinkatha kulimba. Okay. So ndikena kuti ndizichepetse ndifikire anthu amene amalani amatha kulemba nyimbo azindiphunzitsa not kundilembera koma andiphunzitse kuti timatere. So oyambira ndoti anene mbale wanga Steve. Kodi matani? Yes. Ine tundagwiramo. Sure. Kuti ndizimba. Ndimayimba kale koma zanga zoti kuti ndiyambe kuimba nditani. Zanga za nyuwani. Nditani so amanduza. Lero ukabona udenge Bible kaoneso experience ya life mene imakhalira china chichonse. Uzitani uzitophatikiza nyimbo nje kuphatikiza mawaja nkupanga nyimbo. Komanso kupanga kwake timatere. So zakabe zikhayo ngati zovuta kuti munthu ube utenge mawu aphatikize. Zimanditengerabe mwina lese kuti ndembeka nyimbo kamozi ndoti myezi mwina iwiri. Udakalimbana nayo. Kuti kwanire muchuni muja. Ngati nyimbo ya Nchipululu ije nyimbo zakale kale. Yes. Ajina kumamba nkodabwisa aja ndambuku ngati mmozi. Yes, koma muli nyimbo zinaso ngati momwe mozo. Yes. Zinaje mudangaraba mu nyimbo 10 koma zine zoti zalembedwa nthawi yaitali. 2019. Yeah. So basi likakhala muja ndimatha kuti banga relate ndoti zimene zochitika momwe kuphatikiza. Koma za Bibleozi nazona kuti ntengere abankhole mayanga. Sikira. That one is a special talent. Sigila. Iwo bangenga dimira. Ngarufuna kale mira ko bangenga. There's Grace Chinga, there's Mulaga Maliro. Osalimbana nawo kapekedwe kawo anthu amenewa. Chifukwa mmene amaliro wera Mulaga amamba ndika mwambi kena kama kabwetsa kena kukutapa komanso Bible chaso sikalaso malo amodzi. Ndi uko kuseri kwa Bible. Kwina uko. Wasalowa wele. Koma ninaona zoti sindikukhala chimene ndili neyo. Yes, yeah. I have to be miracle. Okay. Osati ndichite kuberera tuchina chichonse. Inefu amodo wanga ne mayanga. Yes. Ndi komabe sindingakhalebe iwo. Cause ndeuti ndizikanga ndingopanga kope china chilichonse. Ndeuti munthu uja kulibe sindifikira ayi. So ndimaphatikiza koma munthu kubwera kuti afuna ndipasi nyumba ndimatha kulola. Koma pena timangopa mwina anthu ena makhawo yankhula chani. Komano kuyankhula kulibe vuto koma zimatengera kuti wayankhula motani munthu uja eti poyankhula. Komano anthu ambiri amagulitsana nyimbo, amapasana nyimbo. Koma nyimbo zimene ndakhala ndikupanga ukukuzi ndimafuna ndipange kaizanga kuti anthu achilandire kuti nanenso ndine woyimba ka. Ndabwera ndine woyimba. And anthu anakulandira because 2023 MBC Best Female Gospel Artist. Iwe wakhala apa. 2024 Best Gospel Artist. Entertainer of entertainers. Kulowa mmene muchamo kulengeza kuti ndafika pano. How did it change you ngati munthu? Unazilandira bwanji, unazimva bwanji kuti tsopano pano anthu akuimba anthu ambirimbiri koma akunena kuti Best Female Gospel Artist ndine ndili pano. Ndiye nevezo zoti musana video mune. Yes. 2017. Nandira award idu. Ya kaine ya nyasa. Kaine ya jani. Yes. Tengo ambo kwimene kuimba. Sindi unazimvesa. Koma nthawi imene ndazimvesesa nthawi iyi. Apa tsopano.
cause nthawi imene ndimati andalandira chinthu choti ndiyanye ake ngorota ndiyanye ake mende ati bachaja nde sinagwire alimo wina wake sinagwire ntchito intanda kundono ndikuimba koma 2023 I was like cause naneso sinayembekezere nthawi imene kuti zita kutero koma ndinachiona ngati chisomo cause kuloimba mbiri yes ndi namuza Mulungu kuti zikomo fasi ndinayembekezera kuti zita kutani kukhala choncho yes 2024 lonso ndikuti mawadi atatu dedi nali best chani ndi song so na nyimbo yanga ya Nseri inawinaso ndikuti ndinda naimba ndi Evans Mereka Nseri de chosekecha nyenye ninazo kuti 2020 nsaname kuyambira 2024 mpaka 2025 yeah kabla 2023 mpaka 24 ndinalimbikira mtima wanga naikadi ku music yes cause sindi maganiza kwambiri pena ndi makanda kuganiza kwambiri ndi ngani sindi ka focused okay koma ndinalimbikira so 2024 nditawina fantawina awiri nathawa nomavita ine sina maziwa anthu ananduza kuti phone iwe ati wawina entertainers of entertainers ineyo chinalicho ndizidzimusabe kunazo kuti Mungu mwanji ine ndimatiza kwanira izizi kuna mundirize ndinalira sinchedwa pepa then ndinalira cause tisamangolira zinazi koma ndinalira kuti ambuye amandiganizira nthawi zonse ndiwa ndikumbukira kuzinthu zimene ndakhala ndikulimbikira zinthu zimene ndakhala ndikuchita inamthokoza Mulungu sanami anthu amadabwa ndimene umavinira kuti ali waidubulana kuti ziyani manena zicha kuti tiona nena fere zidukula meringa dukulire koma inuyo musamadukula zimene zozo ndisichani zimene zichazo ndisichani zimene zichazo kutu mwendo wika pampewa kuzungulira ukuti aya mira kwa aya Zutani. Kuma ni David anatoa pulusa Ndibafuna ndi yanke. Anangamba use. Ndibafuna musabisa ya David. Ndifani mene ndimankhira yene yo. Musanga ya David. Rena nina apart from ya David. Ndi anthu ajatu kusama umira anthu nthawi imeneyo amapanga zinthu. Masuka. Koma urana ka David apa iweyo mene mavineo jaba zikanakha kuti zofana. Zinakafanana. David amvina bemo mulungu. Yanali David. Saune mira ko anali David. Koma shizoona Ineyo nasanga kuti okay anthu akayembezo ndikhoza khala ule. Ankara? Ankayembezo ndikhoza khala ule. Madzi anthu makolo akamwani. Anthu amaona ngati kuti ndoti fine bomanga ndimayanga ndibe. Okay. Ndikuti kansikana kamba zoyenda. Yeah, no. Now you bring that one up. Sura nene. Yeah, sindikamba za uhulezo. Za uhuleti kampilana. Koma za mambo akozo. Because even throughout kujeza watu, sona chuleko yayi. Baba nifuse. Yeah. Sindingazembe zizozo mali. Awati imene wayamba imalize namba imene mwandiweza. Pano tikufuna timve za mambo wake. Ambirako. Bambo wako ndakumana nawo. Bambo wako kuwadziwa. Mamanga ndikwaziwa. Mamanga ndakumana nawo. Mamanga anatisiya 2020. Munakhala ko nyumba imodzi kuti bambo mai ana kumakula chonje ngamema khaya maike nena. Oho. Ma 2000. Yeah. Tinakhalako. Okay. Kenako zinasokonekera. Anabizo zinasokonekera pasifuwa zina. Yeah. So ife timakhani mayathu. Oho. Yeah. Okay. Koma mayanga ne munthu olimbika wambiri. Okay. Ulemu wawo. Kuti ndilelebe ana amene wawo. Zinthu ndezavuta koma bene anawo andilera. So atamwalira mai yako anthu amembekezo kuti iweyo apa ndeza kozada. Apa tumina mwalira mambake mayake. Amba uhuli. Kozamba uhuli. So ine ndi munthu oseka munthu olongolola. Anthu amangotenga ngati kuti mwina zikuchitikadi zana maganizo kaka munthu akaka ngati kali hoteli ndi hoteli. Ngati mana uri anthu amatidziwa amene ife tisakuziziwira. So ndikuthokoza ambuye kuti sina kule chonchoyi. Nde unangotenga kukuvina ukhakuti ndizingovina ko apart from kuvina nabedo yabanja lopemphera. Okay. Kwathi timadziwa mawo. Nena za ulezo kuti unangotenga ndizingovina. Za ulezo ndizingovina. Ndizingovina za yamba. Ukale mmasite.
Inu chechi kwa mavina. That is normal. It's normal. Kuvina mene kuchako? Kuchechi kwa amavina. So nazo noti ndaziona ntalichi habari. Anthu kuvina atu afa. Ndilekerenji. Koma tama dzidzimukade? Ndipo sindingakauti sinavina. Chinange chimangu ba milako vina. Jowa. Ukatonda rufa mphukepo. Basi. Nimava bwinonso wani. Kungonera kuzi pange defend. Wewe kasoma dziwa. Koma pamaona moyo nanu too much. Sindingapita beru show savina. Ndimaina ndigileve salo ndivale ndivine. Kuvina kusiri kuletsa. Koma ndikuvina. Koma osamadula kwambiri. Bana dusha. Nyimbo zozo. Identity. Uyeza ndivira kochika. Wanena mongo tsepula kuti kupatula kuimba pamakhaso zina zimene munthu umachita moyo mwako. And I think ndi chinthu china chimene mwina ife ngati anthu ongoona sili mazindikira zimenezi. Timangoona kuti inuyo ndinoimba muzimba basi. Ndipo mukamayendera magali motodula kumakhala nyumba zabwino timangoti koma kuimbaku nkwabwino. Taonani awa anali ndani awa. Anangotulutsa kanyimbo, anangowina awodi. Panamanga chinyumba kuti koma mukanadziwa. Munthu nesindigona ndimakhala ndikuthamakazira ndizina magobo. So I want to learn from you ngati mmodzi mwa oimba nyimbo za uzimu komanso munthu wamayi. Kuti zilipo zina zimene umachita kapena iweyo kungoti basi 6 koloko mamawa ndiye kuti kuyamba kupeka nyimbo. Ineyo. Ndine nzima ya business. Ine ndemwe ndimapanga za because ndiyambire pa business. Ndimapanga business ndimagulisa mafuta ozola. Azimayi waziwala, azikongola. Nimati Miraculous Looks ndi dzina langa naika kumafuta. Miraculous Looks. Yeah. So ndimapanga so business ya zinthu zina ngati zovala chani ndimaphatikiza. So ndineso MC. Yeah, ndineso mweva khaino kukwati kuja ndi malipatsa moto nditi chimozimozi. Takulandirani kono milango chinga. Ndimaivati. Kuipatsa moto. Kuti akwatasangalale. Ndalama kuzituluke mambo kwa anthu asupe. DJ. Perekani oyamba. Kumene kuja. Ndimapanga. Ine ndemwe ndi designer. Zovala zimene mandona ndimavala mnyimbo kuti koimbako. Ndimapanga design ndeko. Ndimatha zimenezo ndito. Ine ndemwe ndi makeup artist. Ndimapanga zophoda. Andu andibuka kukwata ndibuka swinengo ndinkara. Kuti ndikakuphodani ndikameza phoda. Timaikaso kutenga microphone. Maneos kuyika menemo bwino. Yika kwaika anthu ndimatha zasezo. Ndizina zimene mwina ena sanazione koma ndikhala ndikuzibweretsa ndithuso. Masungira so mabomba tina umapangira umapangira ndaona umpangira adifai zo ndenge zambiri odagaraga ndithu that's why mwina nyimbo ijena bwere athamanga icha cause azimayi timenaso tizizimira patoka. Yes. Tizikhala athandizi at the same time tuzimiraso patoka sizoti chose la job tandizeni ya ma units ya bando. Anthu ena amanena kuti nyimbo za uzimu mashow ake ndalama zake sizimakhala zokhuthala bwino ngati mezi makhalira kwina. Ndachezako ndi anthu angapo a gospel mpaka na ena anasiya kuyankhula nane anatembenukira ku kamera. Akuti yakhule ndi mtundu wa malamu. Ine ndati zafika hapa. Ndati mwenkhulele ndina kuti yayi. Ndamatola ifeyo chifukwa ndifandwa imba nyimbo za uzimu. Basi kumaliza ngoti ayezikoma kwambiri mbale. Kwina nichobereka za uzimu isi. Amari chani? Za uzimu. Ikuona kupita kuseri kuvundukula kuti zona inuyo kujowa kwaseri majowa kujowa. Ndi ndrama imene unapita studio zosiyana. So zozo ndizoona ine I can support. A gospel nzone a gospel ambiri ena alibe magali moto. Ambiri ine njinga mandiona mwina mmakwalanga. Munthu oyo gospel chonchi pakalia panjinga indi ndikamazati ndakuyagali moto nzakha kuti chinthu chodi echipeza ndi ndalama zanga chifukwa choti ine ndimafuna clean money. Ndizaili tukuta izagwepo ineyo chipena naona di gospel anthu amatitengera chimzimu uzimu kwambira amayi wawo kuti first we are investing cause ku studio yoku mandifuna ndalama ku pa stage mafuna ngochena transport chani amati pangira transport koma kapita mwe kucha kwana za uzimu sizitithandiza tinimakomo. Tukwinaso tikafike pe ndichina chake bakhoma
tindi zina zimene mafuna tizapange autali ndi sonkhano wachitsitsimutso ndeli mafuna kuti inu anthu abwera kumene timakumana nazo timakumana nazo ani nditumikira ndi mitengo yake anditondopay sungaiganizire mitengo kuti wagospel achaji mtengo ino wake amachoti umakhanga kuti ndi wochimwa iweyo koma kuti mufufuze munthu amene kumale kuno ndochuka mina kongoenda mwina apita apo kuchoka apo olo artist aliyese mwina ochitochuka akangoenda upita apo anthu amuzindikira ena ndi chisomo choti umatha kuwadziwa even pansewu koma kuti awaoneta ndi chinthu chogwirika ngati otchuka timakhala palibe because anthu achakuzenga ndipo ndipempho abale aziti panga kuso value kuna kuti anthu vetu kuyikamo ndithu ndalama because kuti muone ma videos athu amaoneka kuti komanda naloisa ndalama mpaka na anthu 20 kuvina kulomba loji kutani magali murodu timakati mmenekuja ndi nyimbo yanga ulo yachipululu cha tinabwereka gali timabwereka zinthu zimene yes ikongole nanga ungofana ku Malawi so pamene timafunika ba gospel field azitiganizira asiti basabeke kochulukirako simuyangana kukamera kuyako muzitiganizira tikwandika mapero kwa kucheza kwathu mukupanga chiyani kuti dzina la Grace Chinga lisafe chifukwa anthu akhoza kuyiwala tikufika poti basi kuyiwala kwanza kumwina amakhala ndi ndondomeko zake ena amatha ndithu kusema china chake kukayika kwa anthu otchuka mwina ena ndi ena amapanga zinthu zosiyana koma ku Malawi kuno anthu ena ndizoti basi mpaka na panopo ana ena amene akubadwa pano amangozoti ati kunali Alani Namoko Alani Namoko ndi chani ayi kunali Michael ekha kuti ndi Michael ndani amene apoti anavinitsa makolo athu nthawi ina yake and if we don't do something panopo 20 years down the line zinthu zitasintha nyimbo zitasintha chani anthu adzayiwala zambiri zisinthaso uchimo umene udzagwera pa ife fani udindo wathu kuti anthu amene wawo tisayiwale ya zono chilipo chimene mukuchita zambiri amene nena mujama anasiya ma projects ena nyimbo zimene zinayambe kuzigondayi ngati menda nena muja kuti panopa ndi umaisati ngakhale ndi upanga zanga ma projects anga ukuso ziziyenda ndi ndikamapita ku show kuja ndimayesesa kuti nyimbo za masteni zamayanga ndiyimbe zanga ndiyimbe kuti anthu aja akhalabe muchiticho chimecho of course ena akumverabe even ife tikumverabe kukakhala kunyumba nyimbo zake ziti so ndinachiganizabe una kuti since 2016 sitinapangeko be mwina tingoti 19 sitinapangeko show mwambo inaka ukuthi anthu atakusangalala atakukumbukira mayimbidwe awawa amatha umatona mashoko masangathe kufikira mene pamene akufunapo koza ena amafuna beka nthawi kambiri kaminako kuti ayimbe nyimbo zamayakisa iwenso uli ndi nyimbo zako zimene unayimba ngati Miracle ena amafuna uyimbe nyimbo za Grace Chinga koma show ndi imodzi so siningakayimbe kumene kuja nyimbo 5 timati sitiko ambiri so tikayimba mejo mwina ndi ziwiri ukukuno ndinaganiza kuti tikale basi ngati as a family tione kuti kodi tikhoza kupanga bani so ndinachiganiza kuti kuti legacy izi pitirirabe bwanji ndimangebe ndingodusabe something kuti tiyambire kana ndikulilongwe pita Blantyre kana Mzuzu kumapita madera ina tipange mwambo let's say we should celebrate the legacy ya Grace Chinga at the same time ndichule kuti sineke mama ina yaine kai ndichuleso kuti zikomo Malawi cause pali reason yaikulu ya zikomo Malawi mukuyithokoza chani Malawi mtundu wa Malawi ndikuthokoza ife nazo kuti ena mwina sali ku Malawi kuno kumanda Malawi yeso akuvera be nyimbo za Malimo Grace Chinga and ambiri aphunzira kuchokera nyimbo za nani za Grace Chinga tukamba to sa gospel rock koma aliyense kubatula mwina kaya muti anthu mnenenera moja kula secular kula gospel aliyense ophunzira ena anamba kuimba fajo diani saimba gospel koma akuimba chifukwa choti anamona Grace Chinga amadani amaimba so kwambiri kunali kuti tikupanga celebrate the life komanso legacy ya Grace Chinga komanso kuphatikiza Miracle kuthokoza Amalawi kunena kuti adamulandira bwino
I've got a set of questions which I'd like to ask you, Okay. to which you can only answer yes or no. Okay. But first, I want you to tell me your full name. What's your full name? Miracle Chinga. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? No. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? No. Do you know your blood group? Yes. Did you get the COVID-19 vaccine? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? No. Have you broken someone's heart? No. Have you had a crush on someone? In past. Unapata kama noma malize fudo mimi. Zio kwa mbili poja nthawi yako, natokoza kwa mbili.